Эрчимня хабелер. Маннагатах клуб хангала сулухун кинигер Покровской габар. А специл бетюте клуб вон сылым белейтевте. Бачоттах сынелангатах сывыт сахар быт кихиджетигер олоран калбатын, туздоровьетын көрінерін тухугар кёхтая хулегитылар. РСФСР народын уйрагылитын туйгуна, сақа асасыр уйраган ситемін бочота бетерене, республика физическая культуратын туйгуна, улыспыт уастанар жонтын биддестіра Петр Димитрович Ефимов салтатынан, әбәлер бәртірәхіне ақтық түмсен, әттерін синдерін әчелдір, дұрубияларын тұпсырын алдыр, өсті күрақтығылырғы күтталдыр. Ол күрдік сақылы стол оңыларығыр, қабылқа қамысқаға, добаққа, білеәртқа, дарсыстен саңа көрінге күрақтығылыр. Әшчілейлер кемнерігер обырыш әргетәрлер, лентәнен арас қамсынылары ұңырылдыр, йоғаны ұшуыны күтті бұру балан көрілдір. Кенелер қамсынылары арастарын бұру балан, бейлергер сөпті бәрі әшчілейлері толыр олыр, тарчы қалықта қамалдыр, ол бұғығыр қанқылылыр, қайхардандылалдыр. Онан кенелер бөлік тұрға сылжа жоңығы жебаттар, чөл тұрықтақ сылжалдыр. Арас тағымдағы обсастығын өліға көктөөкті сылжалдыр. Күрікті хилікі күтталдыр, әдерде чемлерін ұқты баттыр. Сақавы сирин бары эбелере, бүкүрдүк клуб теринен дору быйларын тупсардыннар, жеголоро калбатыннар ден ыңыраллар. Уйбан Уйгуров, Александр Ярков, Сахат Идивиденте, Каңаласы була.